Cubolah agak badagok lai. Jan bakasapaian ja. Gelek lah masak-masak. Itu dalam paratian. Ko dak batambah sakolah ari ka ari. Itu sakah-sakah lah. Nyo apabilo lah tapacik dah. Mano pacik tadi? Ko, silakan kamari. Silakan agak badagok labiah. Nah, patah pacik wak kamari. Mai pacik dia tadi. Ko, tu silakan kamari. Tu, digeleng ko kenyak sakali. Atau kok dipalunak pinggang tu. Ha, geleng terus, ah, tu wak. Ah, disilek terus sakali. Up. Tu. Ah, radiang teh. Wak, caro, ha. Up, ah, dituruik, digeleng ko kamari sakali. Ha, tu, ah, dimasuak tu. Up. Bang. Tap. Tambah suruik-suruik sajo. Sasaan kin, ha, ko patah kin, gelek kin, ha. Ha, tu. Up. Tap. Nyo rangkuak kateh, ha. Ha, gelek kin. Dak ke tu gelek. Ko dibawa. Ha, diputar, ha. Kan amuahnyo diputar. Ha. Up. Lamo bana, ha. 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 Yang masih kaku sajo. Ha, asalnyo takah urang geleknyo. Ha, tu lah. Masak jauah lari-lari je lah, eh. Ha. Cuma dia, kok takuik je. Hop. Nah, bola. Suruik ka suruik sajo. Jalan kanan. Suruik sajo. Cubo, cubolah kan, tagih tadi tu. Cubo tunggu. Aduh, babi buta sajo. Tu nan ka diparatian kari. Nah. Ma kari ya, nah. Cubolah. Dorong. Tak. Ini saya baca lah betul, eh. Tak. Ha. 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 Dorong. Tang, tang. Lagi lek. Ah. Ini tekanan langsung tak ada ide lah. Tu tangan tu harus dipalungga. Kok kamari, kok dipalungga. Tu kok tagak awak tu dipadagok kan. Dak kaku se awak tu. Jadi, dicari ma nan ringan tagak awak tu. Kaku se taruih. Masuak tu kamari sakali lamo bana. Ha, kelek ko kenen. Ha. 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 Basuruik-suruik sa, ha. Dapek urang, hop. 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 Ha. Ha. Andai sasak kamari, galak-galak seh. Lek mari, ah, sambia manggelek, ah, tu, ah, masuak ko. Ko nyo mangkunci awak nyo urang. Ko sakahnyo. Tang! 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 Nyo. Ha. Banyak nan ka diparatian alun kuncian. Mana? Ha. Ndeh kuncian-kuncian lah. Ko. Ha. Jadi kalau ndak pandai up, ha. Nyo bagageh-gageh, ha, nyo patah nyo. Ha. Hop. Bakak lo, ha. Ko nyo takan minyak sudah. Ko nyo tang sih. Nah. Capek kari lah. Tu kuno awak sumbayang supayo talatih raso awak tu. Nyo raso yang bermain. Nah. Garik sakali. Ha, tu ah. Hop. Pam. Hop. Hop. Ha. Hop. Ha. Jan bagageh-gageh, ha. Tang, kabek ka banyak sakali. Hop. Akal tau. Banyak sarangnyo. Ha. Banyak pijak tu ya, gitu. Nah. Cubolah. Pamameh garik deh. Cubo garik step. Hup, ayo. Hup, hup, ha, ha. Mana baranjak? Masuak kini, ha. Dah sasak dah, weh. Ha, masuak, ha. Ah, mau mana? Hop. Ha. Ha. Hop. Bek jan sembek urang duduak tu. Hop. Ha. Hop. Ha. Hop. Nah, cubolah. Geleng, kaitu patah tangan awak. Jadi, itu guno awak balatih langkah, supayo lentur awaknyo, supayo fleksibel. Nah, itu untuk paralu awak baraja langkah. Nah, langkah lah. Nah. Nah. Jadi langkah awak tu ringan. Siap lah. Pam. Nah, nah. Basingaran sa. Kunyo pakaknyo. Nah. Yap. Pam. Nah. Nah, cubolah. Nah.